алейкум елім, халқым, есен сау жүрмісіңдер, жүзің жарқын. Осындай себеппенен бас қосқанда айтайын дәстүрмен елдің салты. Бастайын бісмілла деп сөздің басын, қалайық қойса таңдап ықыласын. Ауызы бісмілладан бастасам, болады қалай теріс насихатын. Алдымен мақтау айтам бір Аллаға жеткізген осы күнге қандай данау. Алланың Расулы Мұхаммедтің ақау. Айтпаймыз салауаттар қалай ғана қалай ғана қош келдің қасиетті Рамазан, бір көрген 12 айда ораза жан. Мейірімі рахымы жаратқанның, жауған ай ата бабам бағалаған. Бұл айдың жарамазан сәні болған, мәтіні мағыналы мәнді болған. Ақ тауық көк тауық бен шатыстырмай ақау. Айтайық жүн сөзбен, келсе қолдан ей. Оу, халқым, келсе қолдан ей. Айды құлшылық пен өткізейі, құбылаға қол қусырып беттізейі. Тәуба етіп сәлді жасап бір Аллаға, кешіргін күнәмізді ай деп тілейі. Жын шайтан осы айда байланады, көңілдер пәк сезімге айналады. Жаратқан тәубамызды қабыл алса ақау. Иншалла екі дүнияңдай жайнаған ай. Жазаланса да ой қойылмаған, аштық пен жазала бет жаратушым, Алланы сондаған ай бойындаған.
зәзіл уәсуәса уағыз еткен, қоздырып нәпсімізді айзалым еткен. Арқына көндіретін құл жасаған, нәпсісім тия алмайтын. Жарым естейін, исламның қағидасын берек ұстап, шынайы мұсылмандар сабыр еткен. Сондықтан бұл нәпсін айы тыю үшін бір Алла оразаны парыз еткен. Игигай, игигай, игигай. Байқасам пәни дүнияй, шолақ екен ақау. Әй жанымыз кеудемізге ей қонақ екен. Бұйырса ақыреттік бір киімін, жалғаннан әкетерең сұлақ екен. Кінәміз басымыздан асыр жатса, ақырып барар жерің тозақ екен. Бес күндік рахат қамасаттанып, Алланы ұмытуға ей бұла мекен. Қатулық, мейман, достық, бірлік барда, иман мен өміріміз озады екен. Исламның ақ жолынан ей адауспай, иманға көкірегіміз толар мекен айқой. Келгенін шай қолымнан түсіндірдім башамасай. Айтар едім әлде де кәделі, білгір еместім қанадан кеткен саласай. Өскен жерім өзімнің, сұлу сырдың жағасы, Сақабек болар есімім. Құлыс кете ұруым, кіші жүздің бір баласай. Олар жүзден жалайыр боладым маған нағашай. Айналайын ағайын, сөздерімді ой сарапта ой айтылды қалай саласай. Сөз соңында айтарым, жүк болмасын демек дейін, ағайын достың арасай. Имандылыққа ой бет бұрса ой әр мұсылман баласай. Тілейтінім Алладан, береке дарып халқыма, көбейсе екен имандай. Жастарымыздың ай қарасы ай, жастар ай.